piso? Pange sisse sinna. Tasake siia, purk maha ei kukku. Veel, Kaspar, teine ka. Teine ka. Ruttu! Ruttu. Ära rohkem pane. Nüüd purkka. Iga vähe pandi. Pane sisse need veel. Ruttu, kiiresti. Ja. Et ei purska enam üle ääre vist. Lihtsalt vahutab. Äkki hakkab ülema. No mine too ruttu juurde sealt maast neid pomma. Ega teha, ma ei juhu midagi, kaasid on välja. Ta reageerib mida kaasidega. Ah, nüüd on veel.